Alice, désormais adolescente, feuilletait un vieux carnet jauni, trouvé dans le grenier de sa grand-mère. Elle y reconnut des dessins familiers. Un chat souriant, une montre à gousset, une théière volante. Soudain, une lumière dorée s'échappa d'entre les pages. Une brise étrange emplit la pièce, et sans comprendre comment, Alice se sentit basculer, chutant doucement à travers le vide. Elle atterrit dans une clairière baignée de brume, reconnaissant aussitôt le pays des merveilles. Mais quelque chose n'allait pas. Les couleurs semblaient faner. Les horloges suspendues aux arbres tournaient à l'envers. Un bruit étrange, grinçant, résonnait dans le lointain. Alors qu'elle avançait, un portail doré apparut devant elle, gravé d'une étrange inscription. Porte du temps, passé ou futur, choisi avec bravoure. Alice, enfin, tu es revenue, s'écria le lapin blanc, surgissant d'un buisson, en panique. Il faut que tu viennes vite. Le chapelier, il a trouvé les portes. Il joue avec le temps et tout devient fou. Alice, confuse, suivit le lapin jusqu'à une colline où s'alignaient d'innombrables portes lumineuses, chacune vibrant d'une énergie étrange. Il dit qu'il veut réparer le passé, mais il efface des souvenirs, change les histoires. Le pays des merveilles se brise, Alice, pleura le lapin. Alice sentit une détermination familière l'envahir. Elle savait que seule elle pouvait affronter le chapelier et rétablir l'équilibre. Mais comment arrêter quelqu'un qui contrôle le temps lui-même? Alice s'approcha d'une porte argentée, marquée d'un symbole en forme de sablier brisé. Elle tendit la main, une lumière l'enveloppa, et en un instant, elle se retrouva dans une salle de thé ancienne, vide mais familière. C'était le premier goûter qu'elle avait partagé avec le chapelier fou, bien des années plus tôt. « Pourquoi m'as-tu laissé seule ?» demanda une voix grinçante et triste. Le chapelier, plus âgé, l'observait depuis l'ombre. Son chapeau penchait bizarrement et des engrenages tournaient sur ses manches. Si je peux corriger les erreurs, effacer la tristesse, alors pourquoi ne le ferais-je pas, Alice ? Ajouta-t-il, ouvrant une porte à côté de lui, montrant une scène où la reine de cœur souriait, paisible. « Mais ce n'était jamais ainsi !» s'écria Alice. « Le pays des merveilles est étrange, oui, mais il est vrai. On ne peut pas forcer le bonheur en changeant l'histoire. » Le chapelier trembla, partagé entre colère et douleur. « Tu ne comprends pas, Alice. Je vois le temps et je le sens. » Avant qu'elle ne puisse répondre, le chapelier sauta à travers une autre porte, celle marquée « Fin des merveilles ». Alice courut après lui. Elle devait l'arrêter avant qu'il n'efface le présent
tout entier. Alice émergea dans un pays des merveilles, désolé. Plus de fleurs chantantes, plus de papillons horlogers, plus de couleurs. Tout était figé comme en veille. Seul le chapelier, au centre d'une horloge géante, tenait encore debout, les bras écartés. C'est mieux ainsi. Plus de surprise, plus de douleur. Non, cria Alice. Les erreurs font partie de l'histoire. Ce n'est pas en gelant le temps que tu guéris les blessures. Elle s'approcha lentement. Tu étais heureux avant, pas parce que tout était parfait, mais parce que tu vivais avec les merveilles. Le chapelier tomba à genoux, ses rouages ralentissant. Une larme roula sur sa joue. Peut-être que j'ai trop regardé les aiguilles et pas assez les étoiles, murmura-t-il. L'horloge se fissura et soudain, tout recommença à bouger. Les portes du temps disparurent une à une, comme emportées par le vent. Le ciel du pays des merveilles reprit ses teintes folles, et les fleurs fredonnèrent à nouveau. Le chapelier, enfin libéré de son fardeau, se releva, un sourire timide aux lèvres. « Merci, Alice, » dit-il doucement. « Peut-être que le miracle n'est pas de changer le temps, mais de le chérir. » Le lapin blanc accourut, soulagé, tandis qu'un festin apparut soudain sous les arbres. Un vrai goûter d'amis. Alice leva sa tasse. Au présent, alors, à toutes ces merveilles, même les imprévisibles. Et les rires s'élevèrent comme un écho doux et éternel dans le pays des merveilles restauré.